Tabi pibabasan kumaa di diau tobpinai ko ngaavi', iti video dokumentari tinodo ku do kihizab zou daa do popointutun do sinakagon do tuhun tokou Kadazan. Om pahansan zou do iti video kapanaak nogi do kointahangan kumaa di tanganak vajut ngaavi' do tokou. Tobpinai ko ngaavi', atagak nopo o kointutunan om atagak nogi o boos. Om atagak nopo o boos do Kadazan nga' atagak nogi o kointutunan tokou sabaagi do bangsa do Kadazan. Angatan ku ngaavi' soviavi' iziozu do momoguno diti video dokumentari do manaak do iso' i impoon do tokou do manaak do kointahangan komoi do tuhun do tokou. Om angatan ku iziozu do subscribe, like om share diti video mongoi do kotomoimo-kotoimo zo tokou do kointahangan do kavavagu do dokumentari do tuhun tokou do Kadazan. Balakat mantad do Kinoingan Tama' i minamangun do tokou miampai no diozu. Amin. This is Radio Sabah calling from Jesselton, North Borneo. As Kadazan, I'm proud to be part of the largest ethnic indigenous group in Sabah, Malaysia or Borneo. It is my moral obligation to share with you the history and the origin and the legacy of our people, so that our new generation can understand that our identity is known by God, given by God. We thank God for this time and season. Hear our story. You shall know the truth, and the truth shall set you free. Touo kupo o tuhun, hadao kupo o tuang. Touo kuo Kadazan, hadao kuo Tangaa, hadao kuo Tombingon ka. Potudungo ku do osogit, poigomo ku do osou'i. Potudungo ku do abakas, poigomo ku do ohigkang. Potudungo ku do apandai, poigomo ku do oiho ka. Inait by a Kadazan priestess reciting the creation of man. Iya, Kadazan do Tinagas nopo komozon nga i Kadazan di Sandad kio. Sandad nopo komozon ku nga i boos do Onggilis do original kamai di. Toi ko pure Kadazan kamai di kio. Dadi nung poingizon ko di toun-toun di 1960 toi ko 70 nga kogumuan nopo do tuhun do tokou om i tangasakag ngavi ontok timpu di nga mimang no do moboos izioho do Kadazan do Tinagas tomod. Aiso do koihangatan do boos do susuvai miaga ko i Malazu po toi ko Onggilis po toi ko i boos ngavi do songon suvazan. Nga mositi tokou do toimoon om koiho zo tokou ngavi do pomogunan nopo diti do baino miampai di komozon do teknologi ngavi di kavavagu om iti ai pungaanan tokou do siou kio moboos do Malazu tokou di nogi do social media kamai di kio. Om sumikul ngavi i tangatanak vagu ngavi tokou, sakag vagu ngavi tokou doid sinikulan, doid sikul ngavi di ogumu moboos do Malazu om mangajal do boos do Malazu. Om nogi sikul do Sina om sikul nogi do Onggilis kamai di. Iti boos do Tinagas nopo diti nga boos do Sandad di notoimo do tokou do mantad do mohoingon ngavi do tokou do tuhun Kadazan. Nga di toun-toun 50 toi aiso i di gia iti pungaanan do handphone. Iti radio kamai diti nga kotutunai nogi dioho di toun-toun 50. Ya, 1950. Dadi kivaa nopo di do i bakang di kavavagu nga aiso di do boos do Kadazan do pataakon toi ko aiso do boos do Kadazan do momungait toi ko momungaan diti bakang do kavavagu. Miaga ko iti komputer kamai diti. Aiso boos do Kadazan di. Dadi ino pogi do mogohos di zo tokou do boos do mantad boos do songkosuvazan. Mantad boos do Onggilis po toi ko boos do Malazu po toi ko boos do Sina po toi. Nga okon i ko komozon do au toimoon tokou i sabaagi do boos do Sandad. Nga iti no komozon ku do aiso do boos do Sandad om boos do Tinagas do Kadazan do momuait iti komi do bakang do kavavagu. Miaga di binoos ku tinu di miaga ko iti komputer po toi ko toi miaga ko iti telefon bimbit kamai di, handphone kamai di. Aiso do boos do Kadazan di. Dadi onuo di tokou iso po lahan momuait toi ko momungaan di bakang di kavavagu miaga ko komputer nga onuon nopo dia ngaan di. Komputer mantad do bahasa Inggeris, komputer mantad do boos do Inggeris gi. Komputer, computer. kamai di. Nga onuo di tokou, ohoso di tokou i boos do Onggilis do computer di. Om dinadi di tokou do boos do Kadazan do punganan do komputer kamai. Iti no komozon do boos do Onggilis do boos do Pidgin. Ya. Boos do Kadazan Pidgin kangku mai izou bo. Boos do Pidgin nopo iti nga lati no komozon dau nga minogohos ko do boos di mantad do boos do suvai. Boos do Onggilis po toi, ko boos do Sina po toi, ko boos do Malazu, tu aiso o boos do sandad di kaanu manaak toi ko momuait di bakang di kavavagu di. Kio? Miaga nogi diti ka do Sina sikang, ka do Sina. Sikang, i sudu, sikang nopo diti nga boos do Sina. Dadi aiso di do boos sandad om ohoso di tokou i boos do Sina di do minaan tokou do dizo do boos do Kadazan, komozon minogohos om punganan di tokou di o boos do Pidgin. Nga ahahaid nopo do gunoon do tokou di hobi 4 toun. Mantad di do Pidgin, onuon di tokou vagu i boos do otopot-otopot do dizo di tokou dagu do boos do Kadazan. Om punganan di tokou i do boos do Kriol. Krioli kamai di. Krioli language nopo komozon do Onggilis nga boos di nohos naanu tokou om dinadi do tokou do boos do Kadazan. Ino komozon do Kadazan Kriol. Dadi toimoon i naku tokou i. Om atantu do toimoon do tokou. Nga kivaa di do kinatambaan do boos do tinagas om boos do moden kamai di. Isio kio moden kangku nopo di nga komozon do boos do Pidgin no di vagu. Mogohoso. Mogohoso gia. Tapi komozon di boos di kavavagu bo iti, boos di kavavagu. Dadi kivaa nogi di nohos do tokou nopo do toluai, om dadi iti no i kivaa di mai di sakad do tangahaid om sakad do kavavagu do mihodong toi ko mihavan di vagu zioho do ka ino nopo boos nu iziau dino nga okon ko boos do sandad, okon ko boos do tinagas kamai di. Ino nopo i boos nu dino nga boos do nohos do mantad do Malazu om Onggilis kam ohodong di vagu, mohoing vagu. Nga izou diti tu nosusu do toun 1965. Om hobi kuang do 10 toun zou do moboos do boos do tinagas. Tu nokosikul zou om nokoongou zou ngavi di boos do mohohoing. Om i po i ladiu di toun 90 nga iso no hai do pangaan do Kadazan, aiso do pangaan do Dusun toi ko pangaan do Murut. Om iti nopo Kadazan i tongou-ongou ku di ladiu diti nga Kadazan i punganan do gamut do tanga kamai di. Dadi ino sabab do, sabab, nah, moboos sabab kavagu diti nga Malazu iti hai. Nga ino sabab. Nga iti no komozon ku do dinadi tokou do Kadazan iti boos do sabab diti. Iti no komozon do boos do Kriol toi ko boos do Pidgin. Boos di nohos tapi dinadi tokou do boos do Kadazan. Om miaga ko i kinotuan ka do boos di tinagas kino. Kinotuan nopo komozon nga i akanon do mohoing, akanon tokou tikid dau. Nga minogohos di vagu tokou do iso boos do kinotuan di komozon do boos do kavavagu do sayul. Tanga sayul ngavi ka. Dadi iti no i komozon ku do boos do bahasa pasar sehari-hari lah. Tetapi iti nopo sayur ka diti nga i boos do nohos mantad do Malazu do sayur, nohos mantad do boos do Malazu, om minaan tokou onuo i dinadi tokou do boos do Kadazan. No aiso di do ngaan do susuvai, Om tomoimo do toimoon tokou nga' nung kavasa' daa nga' nung kivaa nopo hai do boos do sondod di om au' i tagal do maganu vagu do boos kavavagu. Miaga' ko komozon ku kinotuan om kinotuan no, kada' nodi do paganu vagu do boos do Malazu do sayul-sayul ka, au' kangam. Au' kangam i. Katapi sokikio nung aiso nodi kozo o boos do sandad, o boos do tanga' do momuait di bakang do kavavagu di, nga' ino. Aiso di do lahan do tokou nga' mositi no do onuon i, ohoson i. Miaga' di komozon ku, miaga' di tia komputer. Onu gia boos do Kadazan do komputer? Aiso. Boos do tanga'? Aiso. Dadi iti nopo nga' boos do Onggilis, computer. Dadi onuo' tokou i om pakadazano' tokou i. Komozon dinadi tokou do Kriol Kadazan. Kadazan Kriol di vagu. Nga' i lahan nopo tokou do moboos di nga' komputer, komputer kamai di. English nopo nga' computer. Tapi kad do tokou komputer. Om poingkuo itia mobile phone, telefon bimbit. Itia bakang iti. Onu ngaan iti di Kadazan do sandad? Piumanan ko aiso. Dadi misti do mogium vagu tokou ngaan toi ko ohoson tokou i. Om pogumuan do tokou minogohos mantad Malazu, pungaanan tokou do talifaun ka. Talifaunai gia i zia kanu. Talifaunai gia i zia manu ka. Dadi talifaunai toi ko talifaun nopo nga' boos mantad do Onggilis. Nga' sasabap no do aiso do boos do sandad, dadi onuo' di tokou i, ohoso' po do tokou i, om pakadazano' no tokou, dinadi di tokou do Kadazan do Kriol i. Sabap miaga' di binoos ku, komozon ku nopo do Kriol i nga' minaganu do boos do suvai om dinadi do boos do dioho sondii. Talifaun, telephone ka do English kan ya. Om onuo' tokou i, om pakadazano' tokou i nohos do mantad Onggilis di, om do dizo no di tokou do boos do Kadazan, talifaun. Nga' itia talifaun ku. Nah, ino. Dadi au' tokou kaanu do nogi. Au' tokou kaanu do popotood diti pungaanan ku do siou ko, moboos do pidgin vagu. Au' tokou kaanu do popotood diti evolution. Ya, koubaan. Sasabap no do ogumu' o bakang di kavavagu di au' tokou koiho mangait doid boos do sandad. Kio, miaga' di tia kipas kamai di. Onu di gia boos do sandad do kipas? Aiso, piumanan ku. Nga' onuo' tokou i boos do Malazu di, om do dizo tokou do Kriol. Kadazan do Kriol kamai di. Dinadi tokou di o boos do Kadazan, om kipas ka di vagu. Tou gia di mohohoi nu kivaa do boos do sandad do kipas. Nga' iti no, siou tu' omumuhok sopo dati zou. Nung uoton dati mohohoi mantad dogo, tou 2021 diti om 56 toun zou no diti umul ku. Kivaa dati mohohoi di hobi hoing mantad dogo do koiho moboos do onuo' Kadazan do sandad do kipas. Kio? Om iti no i komi ku, om booson ku kumaa diozu do nung kivaa do Kadazan do sandad di ngaan toi ko inait di bakang di, nga' kada' no mimpandai do mogohos do boos tu' koumbak di mai do boos do sandad. Nung kivaa do boos do pungaanan do kinotuan, Kada pogohos do boos do Malazu do sayul. Sabab kivaa no gia do boos tokou do kinotuan. Dadi kapanaak di mai do kababakan toi ko kobuzasan. Ouzas di vagu, i sakag vagu do au di zioho vagu do momoguno do boos do sandad. Nga nung aiso di do boos do sandad, komputer nga komputer nah. Ya, telephone nga telephone. Kozo po di. Om tuhun do Filipin, osomok gia pomogunan tokou do mantad pomogunan Filipin. I manuk ka dioho doid boos Tagalog, doid Kadazan nga manuk nogi. Dadi, Bishop, onu di ti ngaan do manuk diti? Kadazan Pidgin naku iti ko Kriol i ko nohos mantad do boos Tagalog? I noihaan ku izou, au zou nokoiho do ingkuo. Poingkuo tu miaga o ngaan do boos do Filipin om boos do Kadazan do manuk. Nga ino noihaan ku. I pinotuun, boos do pinotuun do mohoing ku do manuk. Dadi, sasabap dati do osomok o pomogunan om kivaa nogi do nakasavo om minanansavo om kivaa dati do DNA tokou-tokou di mantad dioho di do noiningan tokou, songian do i mohoing tokou do papadagang, midagang-dagang Nihon ngavi di mogiboboos do Bajau toi ko Iranun toi ko boos do Brunei, boos do Onggilis British, boos do Tagalog Filipin. Dadi kan mongoi do kalati i tuhun di songkosuvazan do komozon do tokou, onu komozon do manuk nga, nah, toimo tokou i sebagai do Kadazan Pidgin, om au po di ahahaid po di om toimo nopo di tokou di do doid duminadi do boos do Kriol toi ko Kadazan sandad. Om pason ku nopo izou nga kada koikum-ikum om kada kosizai do monoimo do boos do kavavagu. Au i kapanaak do kalaatan kumaa do boos do sandad di. Nga toposizo do tokou i, nga nung sokikio do kivaa no hai do boos do sandad, boos do tangaa, do onu nopo i ngaan di tokou oitan tokou nga kada no daa paganu toi ko mogohos do boos do songkosuvazan om maan diozu do dizo do boos do Kadazan. Iti no i komih ku om angkab ku kumaa diozu ngavi. Balakat do Kinoingan Tama i minamangun do tokou tomoimo miampai diau salajul tomoimo. Amin.